Pamiarsa, banten Pulo Gembal pinaka sarana upacara sane kabuatang ring dresta Hindune, katahnyane mamargi kajangkepin ayahan tumpeng 21 bungkul. Banten puniki madue kawigunan nunas pangrastiti kasukertan, kahanan imbang turmaning pangweruhan. Magenah ring Graha Saba Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Serati Banten Indonesia, ngamargiang sosialisasi sane ngunggahang patitis indik semertin banten Pulo Gembal ring upakara yadnya. Ring galah inucap rauh Ida Pandita Empu Agra Dwijananda, Ketua SBI Serati Banten Indonesia, Ni Wayan Wartiniasih Sugita maosang, Taman Pulo Gembal pinaka cihna witning kauripan antuk manggih kahanan jagat sane imbang pantaraning buana alit miwah buana agung, banten inucap kanirgamayang pinaka ubun-ubun genah nglimbakang pangweruhan, banten Pulo Gembal akeh madue soroh anutin upacara sane mamargi. Untuk hari ini, sosialisasi banten Pulo Gembal ini dari sepenuhnya dapat bantuan kerjasama dengan Kemenag, Kementerian Agama Republik Indonesia. Mengenai banten Pulo Gembal, mungkin untuk Serati, karena dulu kita sudah juga banten Caru, mungkin banten Ayaban, sekarang Pulo Gembal. Dengan maksud supaya Serati sami mengerti makna daripada Pulo Gembal yang kita buat pada saat Puja Wali. Apa sih maknanya, filosofinya, dan bentuk-bentuk banten, sanganan jaja daripada Pulo Gembal tersebut. Dengan narasumber pada hari ini adalah Ida Empu Agra Dwijananda dari Geria Serang. Ini kita adakan di Jakarta yang umat Hindunya mayoritas Hindu Bali, kita adakan sesuai dengan banten yang ada, tradisi Hindu Bali. Mungkin nanti kalau kita akan mengadakan di lingkungan umat Hindu Jawa ataupun di luar Bali, mungkin di Kalimantan, kita sesuaikan dengan kearifan lokal yang ada, pasti. Kita akan cari narasumber yang memang paham akan upakara yang ada di provinsi tersebut. Lianan punika, Wakil Ketua Serati Banten Indonesia, Ni Made Sawitri maosang, banten pinaka cihna rasa bakti, identitas budaya sane ngutamayang indik budaya lokal, pamekas ring Bali, Jawa, miwah Sunda, pamarginnyane sida kasemertiang indik rasa manyama braya, tur rasa cihna bakti majeng leluhur. Berantusias ya, supaya ke depannya regenerasi Serati ke depan bisa menata apa sih makna dan filosofi banten itu. Jangan sampai hanya membuat aja, tapi memaknainya. Dengan demikian berkesinambungan apa yang dibuat berupa raga itu, buana itu, buana agung dan buana alit. Tentunya pada ini khusus hal filosofi dan makna Pulo Gembal. Jadi memori otak kita itu bagaimana sih? Sehingga berkesinambungan ke depannya yang membuat enak berupa simbol Tuhan itu berkesinambungan. Berkolaborasi dengan Tri Manggala Yadnya, BSN, Serati, dan Sang Pengukut. Tapi ya, Bung Tua ya, selalu mendukung, merangkul, tentunya dari awal tatarannya setiap banjar-banjar sudah mengadakan sosialisasi untuk Darmika dari awal. Tentunya ke depannya Serati Banten Indonesia akan membackup dalam hal meningkatkan jenana tiap Serati yang ada di Indonesia sesuai dengan kearifan lokal. Lianan punika, Ketua Panitia Sosialisasi maosang ring acara inucap karauhin Serati Banten saking tigang wilayah, inggih punika DKI Jakarta, Banten, miwah Jawa Barat, dane ngaptiang majeng Serati sida nyemertiang banten Pulo Gembal ring sajeroning upakara yadnya. Peserta SBI kali ini ada tiga wilayah. Tiga wilayah. Meliputi Banten, DKI, dan Jawa Barat. Jadi ada 65 peserta. Ya, pengurusnya. SBI sendiri. Narasumber yang kita ambil dari Ida Pandita Empu Agra Wijana. Nggih. Harapan kami dengan adanya kegiatan sosialisasi ini bisa menambah wawasan atau pengetahuan, paling enggak beliau paham tentang apa itu Pulo Gembal dan sekaligus makna dan filosofinya. Bukan hanya pintar membuat, tapi mengerti tentang apa. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.